Salut, ech sinn de Rafa an hunn 13 Joer an dat hei ass mäi Bam. Ech sinn nei bei de Scouten. Fir richteg misst ech soen Ginascouten. D'Affär vun der Gläichberechtegung hu si scho laang gecheckt. Si hu mech matgeholl op hire Summercamp iergendwou an der Pampa bei sou engem Kouduerf. Duerne bei den Zelter si meng Frënn. Virun e puer Deeg hunn ech nach kee vun hinne kannt a wollt och kee kennen. Am Ufank wor alles bëssi strange, Rucksak schleefen, ëmmer dobausse sinn, sténkeg Féiss a keen Internet, um Feier kachen, am Zelt schlofen a Kniet maachen. Hardcore! An dann all dee Bio-Kaméidi hei. Wor en totalen Noob, ech hat wierklech kee Plang. Learning by doing nennen se dat. Mee ech si frou. Chille grad. Ech hunn alles wat ech brauch an näischt wat ech net brauch. Nach net laang hier, do war dat eng ganz aner Musek. Oh mäi Gott, Max, gesäis du dat da wierklech net, dass heen eng Päif ass? Looss dee lafen. Komm, mir gi léiwer heem. Wat ee schäiss Dag! Wéi soll een do net d'Flemm kréien? Alles gro, alles Bëton, d'Welt ass eng global Geeschterbunn. Lo ass Vakanz an ech hu keng ze dinn. Ah, komm, ech gi mol bei de Bop kucken, deen ass ëmmer do fir mech. Vläicht huet deen ee Plang. Bop, alles ok? Wat leeft? Ech klicke mech grad duerch mäin Instagram, haha. Bopi, ech mengen bei den Urmënschen haten se nach keen Internet. Quetschen och. Dat war och gutt esou, well deemools hunn d'Leit nach richteg matenee geschwat. Nee, mee d'Scoute feieren dëst Joer honnertste Gebuertsdag an do huet de Bruno mech gefrot, ob ech net nach Biller hätt. Hei, kuck emol, kenns de deen do ënne riets? Dat sinn ech. Cool, mäi Bop war an der Arméi! Watch out! Fire in the hole! Nee, nee, dat do ass bei de Scouten. Mee du hues Recht, et huet deemools alles zimlech no Arméi ausgesinn. D'Scoute si jo och vun engem brittesche Generol, dem Lord Baden-Powell, gegrënnt ginn. 1907 war dat, wann ech mech richteg erënneren. Ah, da kënnt do dee ganzen Tralala mat deenen Uniformen hier. Disziplin an Drill ware wichteg. Souguer den Numm Scout kënnt aus dem Militär. Dat ass awer een Opklärer, mee haut ass dat alles anescht. An de Baden-Powell wollt souwisou och ni hunn, datt Scouten eng Zort Militär fir Jonker wier. Éischter de Géigendeel, e Scout schafft drun, d'Welt besser ze verloossen, wéi en se virfonnt huet. Pff, Tagewaddes. Der Däiwel! Majo, mir sinn haut well zu méi wéi 60 Milliounen op der Welt. Dat ass jo awer net näischt, oder? De Baden-Powell wollt jonke Borschte wéi dir bäibréngen, an der Natur ze liewen an ze iwwerliewen, amplaz ze kregéilen. Maach mat, hues jo keng ze dinn. Oder wëlls de och just Matleefer sinn? Stänneg mat der Nues um Handy, eng Welt am iPhone-Format. Feier maachen, Spuere liesen, Orientatioun a Kniet maachen. An, an zwar am Team. An dann, wann d'Lompe sténken, ass ee fir deen aneren do. Dat sinn d'Scouten. Mir sinn net vun der Heck gepléckt. An dat sinn déi Saachen, déi bis haut bei de Scouten och net weider geännert hunn.